Assessora Indoor en Marc Colomer. Marc Colomer. Yeah.
Bilbao, en aquest moment a la zona indoor, a punt de plantar la part més difícil de la zona. Bien, la tercera prueba del Campeonato de España y todavía no he conseguido ninguna victoria. Creo que las cosas no están yendo como esperaba a nivel de resultados, aunque yo estoy satisfecho a nivel de cómo están funcionando las cosas a nivel de equipo. Y hoy, pues, la verdad es que considero haber tenido un día bastante malo, sobre todo a nivel de suerte, porque tanto en la primera como en la segunda vuelta, pues he tenido bastantes problemas. Estoy contento con cómo ha ido la carrera, porque aunque las últimas carreras también he estado ahí adelante, hoy, bueno, pues he conseguido finalizar segundo y muy cerca del primero, ¿no? Si no hubiese sido por un pequeño problema que he tenido en la primera vuelta, que me he saltado una flecha, un poco culpa mía, un poco culpa de la cantidad de gente que había dentro de la zona, pues podría haber sido un primer puesto. Pero bueno, creo que estoy demostrando que puedo volver a estar ahí delante, que estoy muy a gusto con la moto, con el equipo, cómo está funcionando todo y bueno, pues a partir de ahora a seguir en esta línea y a ver si conseguimos llegar a lo más alto del podio en alguna carrera de las próximas de Campeonato del Mundo. Bueno, hoy he empezado bastante mal, la primera vuelta he hecho errores bastante estúpidos. La segunda vuelta he podido recuperar y he hecho una buena vuelta, creo, y estoy casi más contento de la segunda vuelta que he hecho que no del resultado. El resultado evidentemente que es positivo porque continúo líder de este Campeonato de España con más puntos de ventaja sobre Jordi Tarrés, por lo cual he quedado en tercera posición. Y por lo tanto intentaré en las próximas carreras salir igual de motivado que hoy, sobre todo en la segunda vuelta, e intentar continuar siendo líder de este campeonato. Va una beneïda de xampany d'aquest cava que tan bé representa. Molt bé. Bueno, ja beneïda general. Molt bé, fantàstic. Bueno, enhorabona.